Nggih, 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 nggih. Lamun to. Oh, kéto. Nggih. Oh, kéné tepuk apa karya meriah saja anu tuh. Mula teman-teman sekantor. Genah, kéné mau tamu pisan. Pohara akéh madaging laris. Wih. Opéng ajagan kéto. Oh, kéto nyén anu raga bani tanggung jawab mesti kéto ya. Panak pancening kéto. Nah, niki yén meriah. Becik. Sakéwanten yén kan madué paridana. Napi? Lo pancening jejeh. Kan dadi tiang kan ngotonan. Ah, sing jo kéto. Raga tetep pikiran mati di Bali yang kan bawa sada nista madya utama. Nista to sing mbok atur, sing welah kéto, sing. Kau, nista to inti kapan cening nawang. Kalau tujuannya patuh. Biar cenik, biar menengah, biar gedé. Patuh to tujuannya. Selajani masih ngobrol. Kéwala manut kan tekén kondisi pancening. Masa pancening nganggo Avanza, muji moné sing bidang, sing cocok kéto. Nggih. Biar liu raga ngelah. Mula wajar, menang patut raga main nang gedé. Cén mawinan kéto, kéto pancening. Cén mawinan kénten. Liu raga ngelah, liu suécan Ida Betara. Tekén pancening. Menang pancening.